Kuv hais txuas ntxiv mus, ces kuv tus txiv hais tias, hais txog cov tshuaj yom, kuv hais tias kom nws ntsia seb tsam no kuv noj cov tshuaj ntawd ntau ntau ces kuv ntau ntau hauv kuv lub cev ces ua rau kuv rua tsis tau qhov muag, ua rau kuv qaub ncaug si luj lawm. Ces kuv hais nws tias tsam no leej twg ntsia los yeej pom hais tias, o, yog mob yog vwm tiag no rau nws ces nws tseem hais rau kuv tias, Zuag, yog koj saib tias koj noj yog tsis zoo no ces txhob noj lawm no rau kuv yom. Ces kuv tias, Koj nyoog pom? Koj nyoog los no ces, yog koj nyoog ces kuv yeej tsis noj. Ces kuv cia li muab lub niag hnab ntim cov niag tshuaj ntawd khi ncauj tsuag tsuag, yog nyob hauv lub hnab ya, khi ncauj tsuag tsuag muab coj mus nqa kiag mus tom nyab lawv lub tsev mov yom, cov tsev mov nyob Fab Kis teb, cov tsev Asylum ntawd mas yeej muaj lub niag qhov khib nyiab nyob ntawm phab ntsa, koj qhib ces koj cuam ces mam poob khib khauj lauj mus puag hauv uas lawv cov niag thoob khib nyiab loj nyob puag hauv qab lawj mas cug puag hauv yom. Ces kuv tseem nqa kiag mus qhib kiag tod muab cuam nrov ua nqaj ua nqug poob ua hauv niag thoob khib nyiab puag hauv qab lawj hauv ces kuv tseem tsis noj tshuaj thaum ntawd los mus mas ces kuv thiaj nyob kuv li no los txog niaj hnub no. Kuv tseem xav xav tias, o, ntshe twb muaj cov neeg uas ntuj pub pub ub pub no los pab neeg tiam sis ntshe neeg yeej muab tua tuag tag, yog tias tsis nyaum nyaum npaum li kuv ces ntshe lawv muab tua tau tag. Kuv xav ntawd na. Nyob hauv kuv, kuv yeej xav twj ywm hais tias lub qab ntuj neeg na kev nyuaj tas ib puas tsav yam ntau tag npaum no es tej thov ntuj los thov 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 hais tias xyov muaj ntuj los tsis muaj, cas tsis hnov ntuj teb. Tej tug nws los ntseeg Vajtswv ib ntus nws rov mus coj dab ib ntus, nws rov los ntseeg Vajtswv ib ntus nws rov mus coj ua qub kev cai ib ntus. Kuv tias, o, lub neej hauv lub ntiaj teb no es neeg twb tsis paub ua tog twg li lawm es tus yuav ua li cas los muaj tag li. Kuv xav twj ywm tias, o, ntshe cov neeg es Tswv Ntuj pub koob hmoov es nqa rov los pub rau neeg los ntshe neeg muab tua tuag tag li lauj. Tus uas los poob rau tus uas ntshe yog rau cov txiv neej ces paub qab paub hau los ntshe nom tswv yeej yuav muab tua kom tuag li hos. Ntshe yog poob rau tej tug niag me nyuam neeg zoo li yus no los ntshe lawv yeej coj mus pw hauv tsev hoo maum, lawv yeej muab tshuaj vwm, muab tshuaj vwm rau noj, muab tshuaj vwm txhaj tuag tag. Kuv xav twj ywm li no kuv tias, tus Tswv, koj hlub peb tag nrho los cas peb tsis tsim nyog tau koj txoj kev hlub li los ua cas lauj? Yog kuv xav twj ywm zoo li no yom. Ces kuv tsis noj tshuaj txij thaum ntawd los lawm ces wb los txog nkaus ne ces wb mus yuav tau pib nyuj hoom. Ces wb yuav mus nram luj nram qab teb ces thaum wb mus mas wb caij nyuj hoom os yom, wb caij cov me nyuam nyuj hoom mus, wb caij nyuj hoom ntawm Paris ntawd. Ces wb ya mus tsaws nyob rau Bordeaux ces wb mam caij ib lub me nyuam train los tom Bordeaux tod los rau tom Tarbes ntawm uas tom qhov chaw uas niam Mab Liab tawm rau tus ntxhais Sainte Bernadette ntawd pom. Ces wb caij lub me nyuam train ntawd los mus txog ntua hauv lub zos Tarbes ntawm ntawd ces wb tawm plaws lub me nyuam train ntawd nqis plhuav tsuj kiag thaj av Tarbes ntawm ntawd ces lub zog los hnyav kiag, kuv hnov hnyav kiag ntawm kuv lub duav rau tag nrho kuv ob sab ko taw na. Ces tseem ua kuv mus kev kuv mloog mas, kuv mloog mas zoo li es yog mus kev li es cov neeg uas ceg ntev ntev es, cov neeg ceg ntev ntev es lawv mus kev na, kuv mloog mas zoo li ntawd os. Tiam sis kuv tus txiv cia li hais rau kuv tias, Zuag, ua cas koj mus kev zoo li ko na? Kuv tias, Es zoo li cas? Nws tias, Xyov, mus zoo nkaus niam khav mus niam khav theeb tsawv. Kuv tseem tias, kuv yeej hnov tias kuv yeej mus kev zoo li cov neeg ceg ntev ntev mus kev yom, yus niag me me ceg luv tab mas ua lub uas yus mloog mas mus zoo nkaus tus neeg ceg ntev ntev mus kev yom. Ces kuv tseem hais rau nws tias, Yog, kuv tias, koj hais las, koj hais lawv kuv qab las, koj hais tias, Tswv Yexus, kuv tsis pom zoo kom kuv tus poj niam mus kev zoo li no, hais los no. Kuv niag txiv tsis kam hais. Kuv niag txiv tsis kam hais lo lus no thiab yom, ces wb mus pw tau ob hmos nyob nram luj dawm nrad, thiab Thiab nyob tau peb hnub yom, lub caij wb mus na mas yog lub caij tseem no no uas cov neeg yeej tseem tsis tau tuaj yom. Ces kuv yeej mus kev li ntawd tau peb hnub li ntawd nrad yom. Ces wb mus tom qhov chaw uas niam Mab Liab ua dej txhawv ntawd ces wb mus cug ces lub caij ntawd ces nws hais rau kuv tias, o, lub caij no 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 qhov chaw uas lawv yuav qhib rau cov neeg uas tuaj da ntawd lawv tsis tau qhib vim tias no no lawv tseem tsis tau qhib, tsis tau muaj neeg tuaj thiab caij no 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 lawv tseem tab tom uas pleev xim los kho nyuag ub nyuag no los ntawm tej ntawd qhov txhia qhov chaw ces wb tseem mus yuav tau ib lub niag taub dej tom lawv tej taj laj no lawv muaj cov niag taub dej ntim dej ua tus teb niag duab niam Mab Liab rau ntawd ces wb tseem mus yuav tau ib lub taub dej. Ces kuv tias, no no tsis zoo da ces wb mus cug thiab wb mus haus tas wb cug thiab yuav cug yuav kuv tias nqa lub taub loj me ntsis cug es kuv yuav nqa kuv yuav coj los da nyob pem uas tsev ua teej tsev pw pem no no ces wb kuj mus cug tau, wb kuj mus qhib cov kais dej haus thiab ntxuav muag ntxuav tes ntxuav taw thiab kuj cug tau ib taub niag loj loj li es yog 4 li los yog 3 li. Ces nqa los txog pem ua tej no ces kuj los muab nchuav ywg da nyob hauv dab dej thiab. Ces wb nyob li ntawd pw tau ob hmos thiab wb nyob li peb hnub ntawd tag ces wb caij wb los ces wb tsis caij nyooj hoom lawm. Ces tias wb yuav los ncaj qha mus rau tom Kooj tom uas peb txiv ntxawm Ntxoov Yias thiab dab laug Nyiaj Tuam lawv nyob tod ces wb tseem caij thais los mus, kuv caij thais thawj zaug, caij thais nrog nws caij thais thawj zaug, cov thais loj uas mus kev deb nrog nws caij thawj zaug. Wb los mus txog tom lawv ces wb los nyob hauv dab laug Nyiaj Tuam nkawd tsev, thaum ntawd dab laug Nyiaj Tuam nkawd tseem nyob pem thiab. Ces peb txiv ntxawm Ntxoov Yias nws tuaj txog nrog wb tham tham ib chim ces nws tseem tias, Ub Zuag, hnov tias koj mob mob no peb tsis pom qab dab tsi ces peb cia li mus hais kom niag yawm txiv dab tsi, tsis nco qab nws lub npe nyob pem Kooj, kom yawm txiv ntawd ua ib thaj neeb saib koj no ces yawm txiv hais tias, Koj muaj ib nkawm neeb saub, thaum nkawm neeb saub ntawd los ces koj twb yug tau ob tug me nyuam lawm no ces yawm txiv tias yog tias tsis yuav nkawm neeb saub ces peb yuav tau yuav xyov yog ib tug los ob tug os no rau yawm txiv ua neeb es muab nkawm neeb saub ntawd xa rov qab mus no ces peb twb mus yuav os rau yawm txiv ua neeb xa nkawm neeb saub rov qab lawm no. Txiv Ntxoov Yias hais ntawd rau kuv. Ces kuv mus txog pem ces dab laug Nyiaj Tuam thiab peb txiv Ntxoov Yias lawv puav leej hlub hlub kuv, lawv puav leej, lawv kuj ua ib pluag mov hais tias ua mov es thov Vajtswv ua kev zoo siab rau kuv no los mas. Ces lawv ua ib pluag mov na peb rau kuv thiab tag ntawd thiab ces kuv tsis nco qab tias yog hnub ntawd los yog hnub tom qab ne. Niam tais Nyiaj Tsheej uas yog niam ntxawm Ntxoov Yias nws niam tais nws tseem tuaj hais rau kuv tias, Zuag, es kuv coj koj mus xyuas kuv os no ces kuv tseem tias, Niam tais, mus los mus mas no ces kuv tseem nrog kiag niam tais mus yom. Ces mus txog tim, kuv mus txog tim niam tais tsev qhib plho qhov rooj ntsia ntsoov mas niam tais tus nyab hlob uas nyab Ntxoov Vaj zaum ntawm sofa thiab zoo nkaus muaj ob tug me nyuam xeeb ntxwv zaum ntawd thiab. Wb nkag plho niam tais tsev xwb os, kuv twb tsis tau zaum li na. Nrov voob thoob plaws kuv ib ce ces kuv hnov lub nruas tuag nrov hauv niam tais tsev na na. Nrov npaum nkaus li ntawd ces kuv ntshai lauj. Kuv ntshai thiab kuv tsis qhia niam tais thiab. Kuv cia hais rau niam tais tias, Ob, niam tais, kuv los txog li no xwb ntshe kuv mus tso kuv mam rov qab los dua no yom. Kuv yeej xav tias ntshe niam tais yuav tias niag Zuag ntawd mob tiag, txog ntua xwb tsis sib lem rov qab tab kuv tias kav liam kuv ntshai dhau yom. Lub nruas tuag nrov hauv niam tais lub tsev muaj ceem dhau kuv ntshai dhau ces kuv cia tsis zaum, kuv cia lem kiag tawm plaws niam tais lub taw rooj xwb ces lub nruas tuag ntawd kuj cia li tsis nrov hauv kuv taub hau thiab ces kuv ncaj qha ntawm uas niam tais Nyiaj Tsheej tsev ntawd ncaj qha los mus rau nram peb niam ntxawm Ntxoov Yias thiab txiv ntxawm nkawd lub tsev ces tsis nyob, nws nyob tsis deb thiab kuv cia li los ko taw tsuag tsuag los mus ua nrad ces kuv los txog nrad kuv hais rau niam ntxawm Ntxoov Yias tias, Ob, kuv los nug koj kuv xav paub seb es peb yawm txiv Nyiaj Tsheej na mas yeej ib txwm txawj txawj ua neeb yom. Nws yeej tsis kam lawb dab li es thaum nws tuag ntawd lawv muab nws ua cas lawm ua cas es kuv mus pem niam tais tsev kuv hnov lub nruas tuag. Kuv tias, kuv xav tias tsam yog ua yawm txiv Nyiaj Tsheej es tuag tsis tau ntev es ua li Hmoob hais tseem tshuav qhov niag tej niag xyw no nyob hauv tsev los ua cas yom. Ces kuv tseem hais rau niam ntxawm Ntxoov Yias tias nej ua cas, ces niam ntxawm tias yawm txiv yeej tsis kam ua lawb dab li os, tiam sis thaum kawg ces muab ua kev cai kas tus li os no rau kuv. Kuv tias nej yeej tsis khob nruas? Tias yeej tsis khob li os no yom. Tiam sis mas yeej tsis khob li no yom rau kuv. Ces kuv tias cas kuv ho hnov ces kuv xav tsis thoob li thiab os yom. Tiam sis mas tom qab ntawd wb rov qab los tsev xyov yog tau peb lub hlis los li cas xwb os, hnov tias niam tais Nyiaj Tsheej hlab ntsha taub hau tawg ces niam tais tuag lawm no na. Mas cov ntseeg txhua leej txhua tus, cas Tswv Ntuj hlub peb ua luaj li. Tswv Ntuj hlub peb ua luaj li os. Los kuv yog ib tug neeg ruam tshaj plaws. Kuv yog ib tug neeg ruam tshaj plaws. Kuv rov qab muab xav mas cas kuv ruam tshaj plaws, tab Tswv Ntuj hlub kuv tshaj plaws, Tswv Ntuj qhia tej no rau yus los yeem tseem ntshai thiab yeem tsis nco thov, yeej tsis nco thov ntuj rau niam tais Nyiaj Tsheej ib los hlo li thiab. Nws twb dhau mus tag lawm es kuv mam pom tau tias tus Tswv, cas koj hlub peb luaj li os. Koj hlub kuv luaj los cas kuv ruam ua luaj thiab os. Tus ruam tshaj plaws ces ntshe yog kuv tus Tswv. Ho kuv paub tias koj hlub kuv tshaj plaws thiab tus Tswv. Kuv ruam tshaj plaws, kuv paub tias koj hlub kuv tshaj plaws. Ces tej no twb dhau tag lawm, kuv mam li xav tau ib yam li no. Ces kuv tseem mus nyob nyob nram kuv niam ntxawm lawv tsev ces ib ntsis kuv tus txiv tseem lawv qab tuaj pem daug nyiaj tuam tuaj ces tseem tuaj hais tias, Zuag, koj puas tau pom duab xoj qhawv vij ntawm npuj zawm, puas tau pom plawv nroog mus npuj zawm? Ces kuv tias, Tsis tau pom. Tias, Koj puas xav mus? Koj xav mus no ces kuv twb yuav tau tib ke caij npwv xawm ces wb caij mus, wb mus xyuas. Kuv tias, Kuv mus kawg, kuv xav kawg no ces wb tseem nyob kiag ntawm lawv tsev sab tod ces yeej yog txoj kev loj npwv xawm, yeej muaj chaw npwv xawm nres ces wb tseem mus tos npwv, wb caij npwv xawm wb mus txog kiag nram uas plawv nroog npuj zawm yom. Nyob hauv wb mus ntawm qhov muaj ib tug me nyuam dej na, zoo nkaus muaj ib tug me nyuam dej ntws los hauv lawv lub plawv koom ntawd na yom, yog hauv lawv lub plawv